Iya! Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Au selamat ninga ka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku pagi tadi madah kita. Au bisi meh peluang tu ulih enu aku ngenatai ke dua iti cherita ngagai kita ba Dian Linang Channel baka ke lemai tu. Nyadi arap kita agi bisi nuduk kediri ba ruai dia. Ingat ke pesan aku subscribe kita laban enti kita udah subscribe tiap-tiap aku bisi ngenatai ke utai ke baru ba channel aku iya endang sigi bisi notify ngagai. Telefon kita au. Nya kebuah aku ngasuh kita subscribe ba channel aku tu. Laban aku ke becerita tu enda tentu maya iya. Dia enu bisi maya dia meh aku ngenatai kediri becerita. Nyadi kita enda tinggal enti kita udah subscribe pia ku aku. Au. Nyadi ngambika kitai enda entu balat enda masau peluang. Kena aku merindang kita. Au aku terus ka nampung ke kita cherita Limping ba tusun ke 12. Nyadi tusun ke 11 nyin kemari peninga cherita tu leka ka aku naka Limping ke ngemai Bala sida iya ke enggau ngayau dipilih ari rumah sebuah-sebuah. Kira baka orang ke dikarap ke ba rumah sebuah-sebuah nya meh iya ke dibai limping ngabas pengerapit kuta munsuh. Tang taja baka nya sida iya ke enggau limping nya lalu enda datai ba kuta munsuh. Semina limping siko aja. Nyadi sida iya udah nemu amat meh jaku Limping ngabas kediri aja lalu lalu nemu Limping tu amat berani mutus ati taja pa kediri iya dulu datai udah abis tanga orang ke ba rumah nya digumpul dibai ke tisi berayau kin. Nya kedua sida duduk ditugong ke dia. Nyadi Limping endang sigi bisi madah tinggal tanga tengah aja. Iya kena dambi iya laban ba tangga tengah orang ke jaga nya enda tinduk. Nya tang tangga tisi beraya kulu kili belakang bilik ambih magang enda ga sida ke jaga nya nemu. Nya meh gaya iya orang ke bisi orang nulung. Nyadi udah nya sida empat lalu mulai kediri ngagai bala ke mayuh kin. Nyadi semanjai sida iya pulai nya empulo tu balat enda iya berunding. Ke pengawa limping nya laban keterubah iya sida iya begulai enggau limping tu. Empulu tu siku ari orang ke enda entu pechaya utai ke ditusi orang bukai deh. Laban orang ke becherita nya endang sigi orang ke teleba begulai enggau limping. Iya ke madah ke limping nya tegal kering. Nya kebuah empulo tu enda entu pechaya. Tang udah utai ke nyadi ari rantau jalai iya bisi pechaya mimit tang bedau ga nemu pemerani limping. Nyadi udah ngabas pengerapit kuta munsuh tu baru iya bisi nemu pemerani limping maya nya. Nyadi datai sida iya mulai kediri ngagai bala mayuh ke nganti ba langkau pemansuh. Au langkau pemansuh meh nya dikira kitai pia laban endur sida nganti taja pe nya jauh orang lalu beterekap nanya sida iya. Orang lalu nanya bala bakih empulo lalu nanya empulo enda sida nanya limping. Pia mega bala bakih jegai nanya jegai nyadi bala bakih muking, muking ga ditanya laban nya orang ke enggau nyadi orang ke ba rumah kelambu nya endang sigi limping meh tanya sida iya laban nya. Orang ke beteleba enggau sida iya amat. Nyadi kitai nyu ngenang orang ke ari rumah Jimbun nya. Nyadi sida ke betanya ba jegai, Ih. Bekeni ko gaya kuta munsuh dipeda kita digat unggal pia deh ko orang kena enggau nanya jegai tadi. Mali bula kita unggal aya pia deh ko jegai. Nyadi aku enda berani nyebut madah kita rumah nya rapit tau kena laban kami sebuat tiga iko empulo muking endang sigi enda datai ba rumah munsuh. Semina din kami jauh umbas iya ari tisi beraya rumah munsuh. Nya kami tu enda meda pengerapit kuta munsuh pia deh ko Jegai. Ndai lapa kita enda ngabas kin nama naka nya aja kita pia kita empat. Lebu enda ngarap kita empat ngabas kuta munsuh lalu enda datai din pia deh ko orang bukai. Bala sida sawing, sida matau, jimai, bejaku enggau jegai. Eh! Udah dabas unggal limping kediri aja. Laban munyi ku iya kami enda alah enti iya bejalai teninggal kami. Kediri iya aja ngabas. Maya kami ke datai din peda iya tau udah duduk nyadi madah ke Kuta munsuh udah dabas iya. Pia deh ko Jegai becherita enggau bala sida ai dia enggau tuai rumah Jimbun enggau sida Sawing sida Mata Matau sida Jimai. Kenu ko utai ke dicherita ka. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Saging betanya ke ba Empulo. Empulo demuh-demuh menyaut madah kediri. Enda enggau enda datai din. Limping aja ke datai din. Tang utai depada iya utai depadah ke iya. Udah magang meh utai nya. Pia deh ko. Empulo ka muking baka nya tang taja baka nya orang ke ari rumah ladun nya kenu ko nadai ngumbai muking tu bula laban nemu. Utai ke dikereja Limping maya sida ke begulai. Sida tu suah begulai, nyadi orang rumah Jimbun enggau rumah Saging ke jarang begulai. Udah sida begulai tang jarang begulai enggau Limping. Ari nya orang bukai nya entara pechaya enggau enda utai ke disebut sida ke nusi rumah ke udah dabas Limping kediri aja. Nyadi chukup maya endur sida ka ngalahka rumah munsuh dia Limping lalu bejako bah unggal aya nyadi pelaba ka aku tau maya diatu kitai mupuk bejalai ngenatai kediri nuju menua rumah munsuh nyin. Laban kebuah aku ngemai kitai tumu. Bisi bala ke enda entu tegal bejalai agi ga hari tu malam legi enda nemu pukul berapa kitai nuntung ba rumah munsuh. Nyadi nyu tawas enda hari kitai ngalah ke nya legi. Manah kitai mupuk diatu. Pia deh ko Limping bejako enggau sida iya. Barang ko dek meh kami tu Igat Unggal Akih pia ko orang bukai. Dek ga orang ke dikarap orang ke nyaing munyi ko jerita ke datai ba cherita ke datai ba kami ditu. Pia deh ko orang ke ari rumah Jimbun enggau rumah Saging. Nyadi Empulo lalu bejaku baru eh Empulo Limping lalu bejaku baru iya ingat kita maya kitai datai ba rumah munsuh kitai bebagi. Nyadi bala kita ke ari rumah Jimbun ari rumah aya Jimbun rumah aya Saging bebagi rumah aya Jimbun ari Puting Mekulu. Rumah aya Saging ari Puting Mekili. Nyadi pia mega rumah ke ari aya Ladun bagi dua ga kita besaup ngah belakang rumah nyin. Bisi ari ulu bisi ari ili kita beripa maya kitai ke niki ke rumah. Nyadi bala iya ke. Ari rumah kami tu. Awak ke bepechah meh bisi nitih ke rumah Jimbun, bisi nitih ke rumah Saging lalu nitih ke rumah Ladun. Niki ke rumah nengah tangga tengah nya awak ke aku aja dulu. Semadi meh nyau udah nyamai ninga nyawa aku temanjung baru kita tau niki nengah tangga tengah. Tang anak niki magang angka munsuh bisi ngerari kediri tak merejuk kini tak labuh kini ari rumah nya utai tembu kita pia deka limping. Awak ka aku aja meh dulu ngerumpang jalai kitai. Pia ku limping. Apu. Enti begitu amat utai ke sebut iya nya minta puji kitai amat. Minta kenang kitai amat meh. Limping tu deh. Pia deh ko sida iya. Nyadi sida iya bejaku baru ingat kita orang ke bala ari rumah Sigih suba sida ari tuai rumah Jimbun nya ukai orang bukai nya. Enti Limping tu amat anak Jenang enggau Nyawan suba. Sapa ke dipurih nya berani? Apai iya, aki ini iya suba. Ukai ga nya raja berani, tang iya tu tak empelah ngangkat kediri. Kada nya ke amat anak Jenang. Pia deka ku sida nyu nyu kia ke sangka. Peda kita orang ke empai nyengala pechaya ke Limping nya anak Jenang enggau Nyawan. Iya ke dibun kelambu. Udah dipadah ke nya suba. Tang meh sida iya ke. Enda pechaya laban Jenang sigi ukai orang berani. Apai Jenang pan ukai orang ke berani. Sapa purih Limping nya. Pia meh ko runding sida tu. Balat enda cherita Limping tu ditusi orang ga datai ba sida dia enda meh pechaya. Nyo nama deka bejalai meh sida iya. Iya meh datai ba puting berayar endur sida iya ke nuduk kediri nganti. Endo Limping nuduk kediri, ingat kita tangga ke tugung ke Limping dia. Limping lalu bejaku baru, Nyah. Nyadi tu tangga sida ke ba rumah tu udah ditarit aku magang. Tinggal tangga tengah. Enti sida ka rari ke belakang tentu sida labuh nya ke dipa kita. Tisi beraya ke ulu kili bekenya ga dipa kita angka sida bisi labuh. Tu tangga udah dibai aku magang. Tangga tengah aja tinggal pia ku Limping pisit Limping madah. Nyadi amat tak bepurus dada sida iya. Apu. Amat meh utai ke sebut Igat Limping tu. Pia deh ku sida iya kumbai tak betundi kumbai tak jaku aja pemerani iya tu. Enti beketu mujur kitai tu ngalah ke rumah nya dia lagi. Pia deh ku sida. Nyadi kenu ku cherita udah Limping madah sida iya sida lalu pechah nitih ke atur Limping. Limping lalu bejalai nuju ngagai kuta munsuh tengah-tengah nya. Ooh nama deh datai Limping ba. Kuta munsuh nya kenu ko cherita. Tak baka kena nemu diri orang ke jaga kuta nya delempan Limping. Nadai engkebut, nadai engkeretik, nadai memunyi. Limping lalu niki ngah tangga tengah nya. Datai Limping ba tanyu tangga tengah nya tadi kenu ko enda diingkas ke Limping ngumba enda ga Limping tu tadi. Iya perlu tama ke ruai. Datai deruai din nya baru Limping tu tak bepantak enggau orang sebelah ruai. Orang ke tinduk, tinduk deruai dia nya ninga utai nyau bekestap aja deruai dia. Nyadi amat lanchat orang kelia baik ke munsuh tauka bansa kitai semua endang sigi ngembuan pengelanchat ngembuan penyikar deh. Ninga utai ke bekestap kapa pia. Orang ke ari bilik pansut magang-magang bebai ke senyata, bebai ke duku, bebai ke terabai. Enda jugau sida iya. Nya sida iya meda munsuh tak siku aja niki ke rumah lalu ngelaban sida dia. Gaga amat sida iya meda munsuh tak siku aja tak danak danyak ke sida iya. Tang bekeni ku sida iya nganyak dekusai kelimping tak nadai berasai sida nya. Empai manjung limping tu tadi. Kenu ko nya belaban enggau sida nya dia. Nyadi meda sida ke ari tisi beraya meh kulu meh kili enti tadi. Empai bisi bedengah laban munsuh empai bisi rari. Kengka munsuh ke angkat iya ke dani maya nya laban meda munsuh ke niki ke rumah atas iko aja nadai rari orang bela ka besaup ke nya. Tang utai enda alah ensepi utai enda alah nyau ka setengah rumah nya dikereja kelimping. Kenu ko dia ma Orang ke ba rumah nya lalu manjung, ukai limping manjung. Orang ke ba rumah nya madahka munsuh. Nya. Nyadi teninga orang tak bisi manjung ba rumah nya. Dia meh orang ke ari puting setak ulu, puting setak ili. Lalu iya ke indu, iya ke tuai anak biak ka ngerarika diri. Rari sida iya tang ka nurun tanah tangga kenu ko laban dia ngelama tu bisi tangga hari malam ukai nya nyengala da peda deh ingat ke bekau tangga nya aja tenyingkang sida ke baruh peda tepuruk demal ke orang ga ari baruh nya nyingkang siko nyu nyu betanu sida betinggang pangan diri dia nyamai amat sida. Iya ke dibaruh din mepat sida nya tadi. Nya, peda belakang bilik bekenya ga orang ke rari kin kitu suah belakang bilik kulu kili. Kenu ko amat te nyu penuh tang orang ke tuai orang ke indu. Iya ke mayuh ngerari kediri ngah belakang bilik. Nadai nya, nadai digalau sida tembu sida magang-magang. Nya, tak nadai terari kediri. Laban enda nemu tangga nya ke udah diengkas ke orang utai malam tak singkang aja nya kin. Tak tangga udah nadai agi. Nyo nama deh maya nya kenu ko cherita iya ku nyu udah nemu meh. Nyu ketepak aja utai labuh ke baruh orang ke betangkan enggau nya nyu nemu nyu ngair ari enggau nya. Laban udah nemu nadai tangga. Agi ke sida iya meda iya ke ketepak ke baruh din udah bedarup ka pala laban orang iya nganti ba tanah din. Nyu nemu sida iya nya tadi peda lalu nikal baru ke ruai. Tang utai ke ba ruai siko aja utai ke de pelampat ke sida tang nadai orang niki bangat enda aleh. Kenu ko nya nyau ka kerebak tawas hari lama sida tu udah. Bepantap tadi. Tang utai ke nyelai limping tau enda manjung. Nyadi orang ke merejuk ke tanah nya tadi rari ninga panjung sida serumah iya empu nya. Ukai limping ke manjung madah ke munsuh. Iya ke sigi tuai nembiak kini indu sigi rari mega magang deh. Orang ke agi ka bepantap aja iya ke ngelaban limping dia. Nyau kerebak tawas ari maya nya. Kenu ko cherita, kepuas Limping ke bepantap ngelaban sida ke dia. Iya ke ngetan ke ba rumah nya dia amat agi mayuh taja pengemayuh nya mati laban Limping tang agi mayuh sida iya dia. Sekali nyu terang nala hari nya baru Limping meda ketuai munsuh dia. Kira ketuai munsuh meh nya. Laban iya nya ke balat endar madah ke bala sida dia nya nunjuk ke siku ngasuh mansang ngelaban Limping tunjuk ke siku ngasuh mansang ngelaban Limping. Kenu ko taja pen baka nya sampai meniga iku sertai ngelaban Limping tang Limping enda alah laban sida iya enda lemi tulang. Ooh nama deh maya hari ke nyau udah tawas dia meh sida nya tadi ninga utai derumah nyau agi bekestap munsuh ke ka nerjun kediri nadai agi orang ke nyau udah nemu dia meh sida iya lalu ngiga jalai niki tangga sigi udah nadai agi dia sida lalu bejalai ngagai jalai limping tadi peda tangga nya aja ke agi meruan sida perlu niki nyamai amat sida tu niki kenu ko laban. Orang ke ba rumah nya nadai nganak ke sida iya maya sida ke niki. Laban agi ka nemu ke limping siku aja. Sekali udah meh bala limping nya niki magang mayuh kengka sida ke dia. Laban nadai utai da laban da rumah da tanah din deh. Nyuna engka nyuna berani ngkechit agi orang udah meda nadai tangga. Sida iya perlu bela banyak anyak ke munsuh ke bisi belaban dia. Nyadi lama sida iya. Banya nya enggau pangan diri nyadi munsuh iya ke dia kenu ku cherita makin lama makin mimit. Ni enda dalah ke bala empat buah rumah sida tu ngelaban munsuh sebuah rumah nya aja. Nyadi maya nya. Enda berasai munsuh dia. Nyung aja mimit semimit. Udah nya baru siko ari bala munsuh iya ke balat endar nunjuk-nunjuk ke orang ngasuh ngelaban Limping maya ke kediri tadi aja lalu manjung iya. Iya manjung amat tak nyuka munyi panjung Raja Berani kitai Iban. Panjung munsuh nya tadi kenu ko cherita amat tak penuh. Menua nya laban panjung iya tadi munyi ke keberai daun labuh lebuh maya iya nya ke manjung. Tang taja baka nya Limping nadai takut ninga panjung iya nya. Tang bala Limping ke bukai enggau bala ke enggau iya nya ngetu magang ninga panjung orang nya tadi. Kebuah sida ngetu enda kala ga sida tu ninga munsuh ke manjung ngemalat nya. Kala munsuh ngalah ke rumah sida iya ngalah ke sida iya maya ke bejalai maya ke begiga kin kitu kenu ko cherita tang sida iya enda kala ninga panjung munsuh ngenyarih nya. Nyadi sida lalu ngetu magang pantap maya nya. Ngelila ke orang ke manjung nya tadi. Nadai berani ga sida mansang kia ka penda limping nyatup orang nya tadi. Taja pelimping nya udah bepantap selemai-lemai semalam-malam nyau sampai pagi tang limping nadai berasai lelak. Kenu ko cherita nya. Nya nama deh udah nya seduai ke bepantap dia. Naka pemendar limping ngelaban orang nya tadi. Tak pantap seduai iya. Pama ga orang nya liat ga kebal ga orang nya tak nadai entu ka telih sebaka sebaka enggau limping. Kenu ko bela nadai entu ka telih seduai iya maya ke pantap. Sepi limping amat pama utai. Nyau kepuas iya meh nya bepantap ngelaban orang nya. Orang nya enda talah ke Limping, Limping enda talah ke orang nya. Udah nya Limping pelalu manjung baru. Kenu ko kira engka madah ke seput diri nya udah berasai lelak meh Limping tu. Enda kala Limping tu madah diri lelak enti bepantap ngelaban munsuh. Sekali tu Limping lalu madah ke empu. Manjung madah ke mati meh anak mensia enti beketu. Pia meh ko Panjung Limping nya tadi. Uhh nyadi kira minta tulung orang ke endang sigi nyaga ngemata ke iya nulung mandung iya meri iya utai ke kena bebunuh ngelama tu deka ngau ke Limping magang. Kenu ko nya nyadi lebuh maya Limping ke manjung ngangau ke orang nya tadi. Dia meh munsuh ke mayung dulu ga ria nya tadi bela ngenung ninga panjung Limping tak munyi panjung iya ga. Kenu ko cherita seduai nya ke mayung tadi. Nyadi sama tegal panjung sama nyarih. Dua iko tu tadi. Bepantap limping kena enda ga telih, tertelih ngetah kulit mimit. Orang nya bekenya ga. Kenu ko cherita. Nyadi meda bekenya. Angka orang nya nangi ke rumah enggai ke jai meh nya, enggai ke rusak meh nya endur seduai belaban. Laban ngira orang nya ngira iya sigi enda entuk, sigi enda alah iya. Nyadi enti rumah nya ambih runtuh endur seduai bibat bepantap. Bendar ngadu ke nya lagi. Engka pia kini runding munsuh nya tadi iya perlu terjun ke tanah lalu manjung baru. Hah. Enti dek berani. Enti dek amat nyaing. Ditu tau belaban sekali tu. Nyamai tu lantang tengah laman ditu. Pia dek ko. Empai nemu mutang tu dek. Pia dek ko iya. Nya mutang nama munsuh nya tadi. Nya. Nya meda baka nya kenu ko cherita. Limping nadai enggau orang takut iya pemerejuk ke tanah. Bala sida limping iya ke agi bisi dia tadi kenu ko cherita sama mega. Ari tanyu. Meda seduai nya pantap ba tengah laman. Nyunda tingat ke munsuh ke laluh munsuh ke agi enggau sida pantap dia tadi tan ari mayuh laluh munsuh nya bisi ngempat lima iko. Munsuh nya pia ke nya tegenung ah. Meda. Mutang ke bepantap enggau Limping ba tengah laman dia. Nyadi seduai iya ke maya ke sama manjung bela ruap-ruap seduai iya. Sama bela tegal sama bela kering enda tulih ke pangan diri. Limping penyau bisi berubah pantap iya laban ke nyudah kelalu bendar. Nyadi pia mega siid orang ke ngelaban Limping iya ke nama Mutang nya tadi nyu niki mata panas pantap iya penyau. Bisi berubah. Kenu ko cherita pama ga pemendar dua iko tu tadi ke bepantap dia. Nyadi nyu ke puas seduai ke pantap dia meh mutang lalu ngemai limping ngetu. Apuh unggal. Amat pama gede enti beketu unggal. Rangkal tu atok kurang lebih. Sema aku besai ari dik mimit meh. Dik pia ka sema besai ari aku mimit meh. Tang nyau ari lemai mari dik ke bepantap ngelaban kami serumah ditu. Tampung ka aku dini hari tadi ari kerebak tawas. Sampai ke diatu agi tegal ga tulang ti. Tak nadai entu berubah endar. Aku tu nyu berasai lemi tulang taja pa laun berengkah pia deko mutang. Eeh unggal sigi baka kitai ga berani ngenatai kediri ngagai orang tak ngering diri tak naka ulih engka tulang ke bisi nya ke danjung lebu kitai nganjung diri ngagai menua munsuh enti kitai nyau kendul kendul pia deka limping bejako enggau mutang nya tadi. Nyadi kenu ko cherita bala sida ke ari rumah Jimbun orang ke ari rumah Saging laban endang ngembuan ati ke pedih amat. Sida tu sama bela ngerari kediri ari rumah Sigih suba. Orang ke rumah Jimbun tu tadi. Jimbun nya ukai orang bukai nya. Enggau Limping. Jaku Limping nya tadi berasai amat deding tama ngagai pending tuai rumah Jimbun. Kenu ko cherita. Nyau beketup bibir iya. Nyadi maya nya bala mutang bisi ngelima iko. Benung ngelilaka limping seduai mutang nya ke bepantap. Bela ba raga tanyu de dia sida nya ngelila. Tak enda mukai-mukai Jimbun enda meri peluang ngagai sida nya. Malik iya peda bisi amat bisi ngelima iko tinggal. Iya perlu belanda kia. Tak enda bebebah iya, tak enda ngena sangkuh, tak depat iya ngena. Ilang iya. Orang nya benung nyamai ngelila kelimping belaban enggau mutang. Dini bisi ngadang deh tedemak iya. Nadai nyadang orang nya ke ka mantap laban bela benung bekelila ke manuk sabung diri empu. Tang sida iya nya udah ambing. Ambih. Ya. Udah sida nya ambih laban tuai rumah Jimbun kenu ku cherita tuai rumah Jimbun lalu manjung. Ari tanyu nya tadi. Malik bala orang ke ari rumah Saging, bala ke ari rumah Ladun, peda sida iya amat munsuh kelima iku ke nganti tadi bekemendil ngelila ke dia nadai temu laban tuai rumah Jimbun. Apu. Jugau magang ga kitai tu. Pia deh ku sida iya, tak enda baka unggal tuai rumah Jimbun nya. Nya orang kena jugau peda kita. Udah lima dengah iya. Basah mat jari iya nya. Pia deh ku sida ke bukai nya. Ka pen deh bejako udah enda ampit nadai meh. Ngelila ka aja. Nyadi kenu ko cherita maya seduai iya ke bela. Bekelila lebuh maya ke berandau, lebuh maya mutang ke ngerandau limping nya tadi, dia meh tak enda mukai-mukai limping meda ai lubok ke ba rumah sida mutang nya tak begelimbo. Kenu ko cherita dia limping lalu nemu. Nyadi limping lalu bejako unggal. Pia deh ko Limping. Au, tadi aku udah nitih ke peneka dek, pemai dek, bai dek pantap tengah laman. Nyadi tu beketo ga unggal. Bebalah utai tua enti dek berani titih ke aku. Ba tengah laman ba rumah udah tua tadi tengah laman udah tang bela enda tulih pangan diri. Sapa tua ke amat. berani, amat tegal, amat nyaing legi. Nya idup dedai tau belaban pia deh ko Limping nya. Kenu ko Limping lalu belanda ari nya. Tang enda berasai empai setengah tengah laman nya endur iya belanda berapa singkang aja iya lalu ngkechit ke lubuk kin. Nyadi enggai alah meh tudah mutang. Kira nyamai belaban dedai. Pia kini utai ke disebut mutang iya perlu belanda nitih ke limping tebing ai kin. Datai ba tebing ai tak enda chamang-chamang iya tadi lalu merejuk kin duku seduai udah sama enda pakai ke pangan diri. Kenu ku cherita nyadi maya sida seduai ke merejuk ke dalam ai seduai bela betangkap laban Mutang tu ke merejuk kai tadi, iya endang sigi nuju Limping lalu nangkap Limping. Kenu ko. No, lalu beberap meh seduai nadai peda agi. Nyu lama seduai nadai pansut, ai nyu bereni dia. Nyadi kenu ko cherita bala sida iya ke ari rumah Kelambu. Endang sigi bala sida. Limping tu empu meh. Orang ke ari rumah Ladun. Udah nemu, Limping tu enda mati ngapa depantai tauka dedai. Tang orang ke ari rumah Jimbun empai nemu iya siku nya ke nyengala tau bebunuh dalam ai. Pia mega orang ke rumah Saging lebih agi unggal kitai Empulo suba, aki kitai Empulo deh. Nyadi sida bela betelengap perening. Pia deka Empulo. Udah meh manuk sabung kitai tu. Taja perumah tu udah dalah kitai au munsuh udah nadai agi dipeda tang orang ke dikandal dikarap kitai dipelaba ke angka naka tu meh kitai meda iya nyadi ki aku tu kira nadai penemu bukai. Te ngemai kita beguai ngelari kediri ari endur tu, ngumpul pala iya ke udah mati nya, pia deka Empulu. Laban enggai ke orang ke ari bukai datai ngesah. Tusah kitai, nadai orang bukai dikarap ke agi. Iya kena dikarap kitai nya, terjun ke ai. Da pengelama nya nadai pansut, ai nyu bereni. Nadai sida nya bangat nakal dalam ai, tau enseput dalam ai, pia deka Empulu. Bejaku enggau bala sida dia. Nyadi bala sida nyelipan, sida kala, sida simpai kenu ko cherita, au sida jegai sawing matau enggau jimbai. Baka nya meh amat munyi ko unggal empulo nya pia deh ko orang bukai. Nadai kitai mensia nakal dalam ai ngelama nya. Ukai ta sebatang insap sah pengelama seduai nya ke dalam ai tadi. Kenu ko nya. Nyadi nama deh sida iya lalu berengkah ka begumpul kepala iya ke udah mati tadi. Bepumpung kepala dia. Kenu ko baru ka berengkah sida iya. Sida iya udah angkat meh lebih agi empulo laban ke enggai enda ngemai pala mayuh ka bedengah ngingat kediri jarang enda sida tu enggau orang bedengah orang rumah jimbun pan sama. Angkat magang sida begumpul tang orang ke ari rumah kelambu rumah ladun kenu ko cherita tak nadai angkat siko sida nya. Dia meh tuai rumah jimbun lalu ngangau sida nai lapa kita deh unggal. Nadai bulih utai ke beketu agi muntang ne. Nya utai ke udah rebah nya. Gumpul magang ni ke laban kita setak ulu setak ili ke ba tengah laman belakang rumah nya. Gumpul magang ke engka ke ulih kitai ngambi ke bisi dipeda bala anak uchu kitai dudi hari pila lusa pia ke Rumah Jimbun seduai Tuai Rumah Saging. Enda meh sida nyengkebut. Kenu ko sida iya agi. Berati ke utai ba lubuk rumah sida mutang nya tadi. Nyadi meda orang nyena ibuh. Bendar meh bala ke ari rumah Jimbun enggau rumah Saging begumpul kepala. Laban sida iya ka berumban mulai kediri ari nya tadi. Nyo udah tembu pala digumpul sida mayuh ah. Amat tak ngena seladan sida tu. Seladan orang ba rumah nya. Digumpul. Laban enda kala bulih pala, nadai kala enggau orang ngayau mulau ngalah ke rumah baka tu. Gumpul, meri kebuah nya mayuh, pala nya tak begulai enggau pala anak mit. Iya ke digumpul sida nya. Nya iya mayuh. Indu, anak mit, orang tuai gumpul magang-magang. Ya. Nyo nama deh maya nya udah temu pala digumpul sida lalu madah, Bah, enti kita enggai ngumpul pala agi, mupuk kitai. Enti kita agi ka ngumpul mayuh nya, iya ke dengah kita empu nadai kami ngambi iya deh. Pia deh ko sida nya tadi, amat mayuh maya sida ke ngipa tadi orang ke terjun labuh nya deh. Au nya ke dengah sida iya digumpul mayuh diri ke nya. Nyadi meda baka nya Kelambu lalu bejako, Eh. Bedau ka mulai kediri kami tu unggal. Seagi agi anak aku Limping nya empai mansut kediri ari dalam ai. Aku sigi enda ngemai bala aku pulai pia deh ko Kelambu bejako enggau sida dia. Apu. Kada anak nyau gila unggal Kelambu nya. Utai ke nyudah mati dalam ai dan enti iya pansut. Pia deh ku sida ke bukai ke enda nemu orang ke udah nemu tadi nadai pun orang mantah jako Kelambu. Nemu Limping tu agi. Sehari dua hari dalam ai. Enda mati Limping ulih kenu ku cherita suba. Limping tu siku ari orang ke ulih lama tan dalam ai ketegal ke ditulung Raja Genali enggau iya ke enggai telih tu ditulung Jugam. Kenu ko nya. Nyadi tak enda lama udah nya, nya Baru sida iya meda ai ke ba lubok entadi begelimok baru. Sekali maya ke pansut dia sida iya meda Limping tang ngedal ke Mutang kenu ko cherita tetikau ka ke pantai ngagai bala sida ke benung ka mulai kediri entadi deh iya ke udah ngumpul pala dia sida tekenyit. Apuh. Pia deh ko sida iya. Amat. Pama meh Limping tu. Enti tu amat anak jenang enggau nyawan suba. Amat tak muntih murih kediri tu. Ukai ukai tak purih raja berani ga aki ini apai indai nya suba. Ukai kitai tu enda nemu. Enti munyi utai ke tusi sida unggal kelambu nya. Tu tak antu meh tu. Depantai negal nya ngering nya iya ga enggai telih dalam ai ngenakal nya. Pia deh ku sida iya. Bejako enggau bala diri empu nyau tegenung sida nya tadi. Udah de sandik magang udah ka angkat ka ngema seladan ke penuh enggau antu pala nya sida dengkah ke baru. Meda limping ke pansut ari dalam ai kenu ku cherita tak enda mati. Uhh nyadi limping lalu madah ke sida iya utai ke nyadi. Lebuh maya seduai ke belaban dalam ai tadi. Nyadi kenu ku cherita Limping nya bejako madah sida iya dia. Enti bepantap ba pantai Limping ngelaban Mutang nya sigi bela enda talah ke pangan diri seduai iya. Laban Mutang tu pan sama bela ditulung Jugam. Nya kebuah panjung iya nya nyarih tadi. Limping enda nemu utai tu. Mutang nya ke bisi ditulung Jugam. Tang ba maya seduai ke terjun ke dalam ai, Raja Genali iya ke dalam ai nyin madah ngagai Limping orang nya pan sama ditulung Jugam nya kebuah iya enda ulih pantap enti dipantai sama bela enggai telih. Nasib dik nemu ngemai kai tadi aku endang sigi nganti pia deh ko aki iya Raja Genali. Madah Kelimping. Nyadi utai nya ditusi Kelimping magang. Asai ke pechaya, asai ke enda sida iya ninga utai ke disebut Limping nya. Tang ka deh enda pechaya, Limping pengelama nya dalam ai. Suman baka kitai tu pansut ari dalam ai. Tang mutang nya tadi amat dalam ai. Ngalah ke iya. Nyadi depantai sigi amat enggai telih mutang tu. Nyadi laban jako Raja Genali nya udah munyi nya, dia Limping lalu bejako baru minta tulung sida iya netak pala mutang nya, netak rekung iya. Kenu ko nya, nyadi asuh siku tetak nguji amat enggai telih, taja pudah mati enda telih, asuh siku enda enda teputus kepala mutang, asuh siku enda ulih. Amat munyi ku dek nya unggal Igat Limping. Amat pama ga munsuh tu, nasib nya ke besatup enggau dek. Au enti besatup enggau kami bukai tu, layu magang kami tu laban iya, tinggal ditu magang. Nasib ga dek bisi enggau sekali tu. Pia deh ko sida iya bejaku enggau Limping. Limping empu enggai nguji ngena duko iya nya laban maya seduai ke bepantap kenu ko cherita udah suah duko Limping nya terengkah ba mutang tang mutang lalu enda telih. Nyadi udah nya Limping lalu narit duko iya ke ba punggung mutang tadi. Agi tangkin iya taja seduai merejuk kai agi tangkin iya dia. Tang seduai ke beberap merejuk kai duko enda disintak. Baka nya ko kebuah duko mutang nya agi bisi. Dia Limping lalu nguji ngena duko mutang nya empu. Nama deh baka mantap utai bukai nya meh. Amat nyelai kebau reto kelia. Enti duko orang bukai enda ulih, duko iya empu ulih kena munuh iya empu. Nyadi kenu ko cherita, ka ngumbai nya bula sida bukai udah nguji, amat enda ulih tang duko mutang nya empu ulih mutus kerekong mutang. Taja ke nya Limping tu Enda beguna duku mutang nya, udah iya netak ngena duku mutang tadi, bai iya pala duku mutang nya tinggal ke iya. Kenu ko cherita, nyadi ukai ketegal duku mutang nya berantu deh. Laban endang sigi petua kebal re nya duku diri empu aja ulih kena nelih diri empu nya. Nyadi tuai rumah Jimbun laban ke udah meda utai nya nyelai iya laban Ukai orang bukai iya enggau limping nya lalu ngambi duku mutang nya debai iya. Nadai nama-nama duku mutang nya tadi baka duku iya nya tai iya ka ngemai nya. Nyadi antu pala ke udah digumpul tadi kenu ko cherita lalu debai iya pulai pia mega bala orang ke ari rumah Kelambu begumpul kepala nyu dudi ari rumah Ladun begumpul kepala nyu dudi. Ya pulai sida iya ngayau sekali tu ko jaku ka merawai ke rumah ngiga munsuh ke bukai. Tang tu angka kena sida belajar dulu nya baru sida iya pechaya Limping tu tegal enda ulih dibunuh bekenya depantai enda alah laban dedai enda alah laban nyaing meh Limping tu tau dikarap ke meh Limping tu pia diko sida iya ke rumah Saging enggau rumah Jimbun. Nyadi maya nya sida tu bemalam ba rumah sida Jimbun dia. Kenu ko dia sida tu bemalam tadi nya. Nyadi maya ke bemalam dia tuai rumah Jimbun empu bisi mimpi. Mimpi betemu enggau Jenang. Nya, peda kita pengelama utai tu. Jenang nya dikelala sida iya laban maya nya suba agi mit sida Jimbun tu. Maya sida ke ngerari kediri ari rumah Sigih suba empai nyadi tu rumah Jimbun tu. Agi Sigih tu rumah sida ke ngerari kediri. Kenu ko cherita iya ngelala Jenang ngelala Nyawan. Iya betemu enggau Jenang nya Jenang madah ke iya Limping nya anak kandung iya nya anak seduai iya Nyawan tang laban ke nadai nasib begulai enggau iya. Nasib tetemu ke orang manah diibun unggal kelambu. Aku penda meda unggal kelambu pia deh ko Jenang tang. Iya dibun unggal kelambu nyadi anak aku meh nya. Pia ku iya madah ke Jimbun. Kenu ku cherita dalam mimpi madah ngagai Jimbun tadi. Tak taja iya madah nya dalam mimpi jenang tu nadai ga meri Jimbun nya penemu pengaruh kebal nadai. Jenang tu ukai orang ke bisi penemu bisi kebal jenang tu suba. Nya kebuah nadai meri semina iya madah ngagai Jimbun nya. Limping anak iya, anak kandung iya. Nya. Nyadi Dani Jimbun tadi nya baru iya becherita enggau sida dia madahka amat meh Limping tu anak Jenang enggau Nyawan suba. Pia deh ko. Nya. Nyadi chukup maya sida ke mulai kediri bala sida Kelambu pulai bala sida Ladun pulai. Nyadi. Maya sida iya ke pulai datai ba rumah Ladun. Dia meh nyau tekenyit sida iya maya ke datai ba rumah Ladun. Peda sida iya tak bisi tambai ulit ba rumah Ladun nya. Tekenyit sida iya. Nama nya tak bisi Tambai ulit ba rumah kita nya aya, pia deh ku Limping bejaku enggau tuai rumah Ladun. Heh amat endal sapa anda ke bisi penusah ba rumah tu nama enda utai ke nyadi ditu. Pia ku sida iya. Nyadi sida berumban kenu ko niki kia. Antu pala ke dibai sida tinggal ke di tanah laban meda bisi tambai ulit enggai sida niki ke antu pala nya. Sida lalu berumban niki kia. Nyadi maya sida ke niki nyau tekenyit orang ke ba rumah nya lalu nyabak meda penatai sida nya tadi. Kenu ko laban angka limping. Bisi ka ne nemu kuyang utai ke baka nya. Limping udah iya ke niki ke rumah ngagai rumah sida Ladun ke enggau niki iya tadi. Kebuah iya enggau niki laban bisi tamai ulit enti nadai meda tamai ulit ba pendai sida Ladun nya tentu terus mulai ke empu ngagai rumah sida kin deh. Nyadi sida bela ngetu dia magang antu pala bela tinggal ke magang nadai debai laban meda utai ke nyelai nya. Limping lalu beratika pintu sepintu-sepintu. Sekali mia meda tak pintu sida manang beriak suba ke bisi digantung ke chapak pingai ke dibungkus enggau diringka orang enggau wi digantung ba pintu. Nyadi iya lalu nadai bukai sangka iya laban nya orang ke tuai ba bilik nya. Nyo nama deh iya lalu belanda ngagai ruai sida manang beriak kin nyadi nyungau sawak-sawak orang ke tinggal ba rumah nya madah ke manang beriak udah nadai. Nyadi maya orang nya ke nyabak kenu ko nyau sabak bebuah beberap enggau Limping tadi. Nyadi leka sabak munyi tu laban iya ke ngenang manang beriak. Nyu sinu ninga leka sabak iya. Kasih meh aki kita manang beriak nya Limping. Pia deh ko leka sabak orang nya tadi. Laban sebedau iya ke mutus ke seput. Iya endang betengap ke nama dik. Madah kediri ka enggau dik ngayau mulau. Enti iya agi dapat nyingkang agi dapat bejalai. Ngambi ke penudi iya sigi dengah ke chukup meh pia ko iya ka enggau dik ngayau. Tang enda sempat iya enggau dik ngayau udah ngenatai ke jaku munyi nya. Iya perlu putus put. Pia deh ku sida iya. Limping penyabak. Pama iya. Pama raja berani. Orang ke baka Limping tu nyabak. Baru dangkat ke nyadi raja berani. Limping tu tadi nyabak. Ninga sebana manang beriak ka enggau ngayau. Ha? Tang kati ku enggau. Umur enda panjai. Maya ke agi dapat suba enda agi enggau. Angka iya. Mulut aja meh ke nyebut, patung enda nyaut. Kebuah pia, iya pen nyau enda dapat bejalai. Ulih orang ngambi maya ke ngaga nama ke Limping nya suba. Ambih utai nya dikingat ke Limping magang maya Limping nya ke digaga ke nama suba laban nitih utai ke dipadah ke sida Kelambu, iya ke nyaga iya, manang beriak nya ngaga ke nama maya nya suba. Mayuh nama bukai ke udah dipilih nadai ngam ba iya manuk ngai mantuk betusi ke magang. Nya nya udah nya baru ngaga ke nama iya Limping. Kenu ko nyadi sebana sida iya ba Limping tadi endang semampai dikingat ke Limping belama. Nyadi nya udah puas meh sida berandau bekenang ke pemati manang beriak dia, dia bala sida kelambu lalu berengkah mupuk mulai kediri udah sida nemu nanya ke timpuh ulit kemaya ngetas ulit. Nyadi kenu ko cherita da padah sida magang maya ni ngetah ulit tang sida iya empai nemu ni hari iya udah sebut ne aku kena nyebut ditu. Nyadi peninga. Ari ke ngetah ulit udah dipadah sida ngagai bala sida kelambu. Jam kitai pa udah dipadah ngagai aku nyu kelalu mayuh lebih tu. Ya, nyau 50 minit nyu ka sejam aku ngenatai kita cherita Limping tu. Nadai ngawa kena mansi ke lama enda datai nyadi peninga au cherita Limping ba tusun ke 11 tinggal ke aku ditu. Nyadi tusun ke 12 tu ila. Bekeni megaya kitai udah nemu penusah sida ditu manang beriak udah mati uhh ulit bedau diketas nyadi bala sida jimbun orang ke ba ari rumah saging udah nemu limping anak jenang enggau nyawan lalu amat nyengala nyata tegal kering depeda sida iya tang ba tusun ke bukai bekeni ko. Cherita tu ila. Sida agi ka begulai ke enda. Nyadi semua nya ba tusun ke ka datai. Nyadi enggau nya meri besai terima kasih ngagai kita ke mera duduk neruai. Arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Yah Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.